Nagutong mahali mato dong nami na boso toga si Wabing. Baik kamu godang panamunamuan. Ulang tahun ni Bunga Muna. Jadi siap kami saluh na poso to kesyubik na doho mahami marlas ni roha lima di ulang na pinatuba muna di tikyon. Jadi molusang nepe hararo nami di nama kalasot di nama putos lima sama pesta na buat pinatuba muna di tikyon ba salah semaruh di balik itu di muna. Siap kami saluh na poso to kesyubik mengucapkan selamat ulang tahun di Bunga Muna. Pinag-pinasikan ni Bunga Muna. Pitahon na tetap na pinangido ni Bunguan. Tuhan tamar tuwa di batas yang dia mawar tinangi. Tuhan tadi bata yang kena pinangido ni rohani ka kanuk lima anggotanya ka Pungwata. Jadi partikan dulu kan kanon. Isok kami yang malas ni roha. Lima di ulang na pinatuba muna. Jadi dinalaw malitabot na mo pinasa majo turia matay. Sa rohani mandabotan na sila di bogo nila manon. Asa mulan na pada pada nami sianjur mula topas sianjur mula jadi marbula nauli marbula do nadingkan desalu na hami akan amar salungan titikyon badamang di hami godam pula-pula.